Nüüd aga lähme Eesti telefilmi vahendusel Madriidi ja vaatame, kuidas Annabella Ats noorte Eurovisioonil viimaseid ettevalmistusi teeb. juunioride Eurovisiooni lauluvõistlus toimub tänavu Madriidis. Ikka sellepärast, et lapsed saaksid külastada eri riike, mis siis, et möödunud korral Prantsusmaa võitis. Meie loomulikult tervitame teid Madriidi kõige kuulsamalt linnaväljakult Plaza de Cibeles ja just siin asuvad ka 3 Hispaania kõige kuulsamad kunstimuuseumi. Ja muide, meie hotell on kohe selle tänava vahetusläheduses Atocha linnaosas. Lapsed ööbivad nagu möödunudki aastal kõik ühes ja samas hotellis, nagu te näete, siin politseiauto turvab neid. Neid sõidutatakse selliste suurte bussidega. Ma saan aru, Annabelle on siin kõvasti sõpru juurde võitnud ja erinevatel platvormidel kuulajaid ka. Selle aasta pilt on hoopis erinev eelmise aasta omast näiteks, et kui eelmisel aastal oli päris palju ballaade, siis sel aastal on selliseid hoogsaid lugusid päris palju. Ja no meil Annabellel ju ka seekord nagu ikkagi selline mõnus trummi ja bassilugu. Aga kui siin kedagi välja tuua, siis kindlasti üks favoriitidest on Portugali tüdruk. Selline väike tüdruk hästi võimsa häälega. Ja päris palju pälvib tähelepanu ka Ukraina poiss, kes jälle liigub lisaks laulmisele hästi ja kelle hääl on väga kõrge muu hulgas. Ja no ta on ka ikka päris kihvt tüüp ja see nende nagu lavashow ja see kõik kokku on, ma arvan ka selline võimas pauk ikka. No lauluvõistlus ise väga glamuurses kohas siiski ei toimu, küll aga väga ruumikas. Tegemist on rahvusvahelise mainega tennisehalliga, mille nimi on Cajamarca ja mille saal mahutab 12 000 inimest. Siin on pea sissekäik publikule ja artistid lähevad siit täiesti omaette sissepääsust ja satuvad kohe väga mahukatesse koridoridesse, et tegelikult on noortel siin väga hea võistlusel olla. Tänavune võistlus kannab alapealkirja Let's Bloom ehk puhkeme õide. Sellepärast ongi kujunduses palju rohelust ja Green Room eriti lilleline. Täna on esimene proov stage'il ja kõik valgusid me näeme kord, mis me üldse tegema peame, nii et kus me lähme ja... Eurovisiooni puhul on tegemist nagu ikka suure telestuudioga, kus 18 kaamerat ning palju eritehnikat. Aga mis kõige uhkem, seda juhib Ebu tähtsuselt teise mehena eestlane, Gert Kark. Ja laulude režiid kontrollib teine hea kolleeg, kes suvel tegi Pariisi olümpiamängudel režissöörina kerge jõustiku Marek Miil. No ütle ole hea, milline on sinu kui režissööri jaoks selline põhiline suur vahe selliste suurvõistluste tegemisel? No, kui hästi sa oled ette valmistanud, nii hästi sa teed ka selle ürituse ära, nii hea on ka see pilt. Ja et ega just sellega siin on tehtud ka ikkagi juba kuid ja töid ja kui me räägime olümpiast, siis ütleme niimoodi, et selleks ma ikkagi valmistusin terve eluaja. No anna siis mõni nõuanne veel Annabellele, kuidas Eestit võimalikult hästi esindada? Kui oled laval enesekindel, et küll see paistab ka nagu välja, et kui sa nagu naudid seda, mis sa teed, et siis küll see jõuab ka miljonite televaatajateni. Ja laulda ta ei oskab ja laul on äge. Oskab, muidugi, et ta laulab ägedasti ja nägime siin, et Annabellel on lihtsalt nagu vaja siin natuke nagu olla ja natuke nagu harjuda ja suure lavaga harjuda, et seda kogemust meil on nii vähe. Kui hirmus seal oli siis see esimene kord? Kas närv tuli väga sisse? Ei. Ma ei olnud üldse hirmus, ma olin lihtsalt confused. Ma mõtlesin, mida pean tegema, aga nagu ma ei olnud üldse närvis. Natukene oli närvi, aga mitte väga. Nagu, sa ei pane närvi tähele, kui sa mõtled teistele asjadele. No alguses ei olnud, aga siis kui nad hakkasid muutma kõiki neid lavale minekuid ja neid, siis mul tuli ikka täitsa närv sisse. Mis kõige keerulisem oli teie jaoks?
Ma arvan, et minu jaoks oli kindlasti see, et muidu meil oli kõik selge ja koreograafia ja laul oli kõik selge hästi, aga siis tuli siuke üllatus, et meil pandi täiesti teistmoodi kaamerad. Siis mulle öeldi, et kuule, sa pead see hetk sinna vaatama, siis sa pead paremale vaatama, siis sa pead vasakule vaatama, siis sa pead üldse otse vaatama. Seal ja siis ma olin natuke nagu confused nii öeldes ja no lõpuks ma sain rohkem aru, et ma praegu lihtsalt õpin selle lavastuse ära, kuidas see peab olema ja siis on kõik jälle tipp-topp. Kuulge, aga tantsutüdrukud, teil oli mingi mure, et ei kuulnud alguses muusikat ja kuidas te siis tantsisite? No tunde järgi. Annabelle ja muusika olid nagu erineval ajal, nii et ma lihtsalt vaatasin, mis ajal Liisbet tantsib ja siis tantsisin samamoodi. Nüüd oleme me tulnud Hispaania rahvusringhäälingusse, kus töötab ei rohkem ega vähem kui 6500 inimest. Aga nad teevad asju üsna sarnasel moel Eesti lauluga. Nimelt oleme me Annabellega siia tulnud selleks, et teha postkaarti, mis on siis 2 laulu vahel olev videolõik, et lava saaks ära vahetada. Nice to meet you. I am Pepo. Welcome. You know what did you do here? No? No problem. So we're creating an avatar, an AI-driven avatar that sort of brings you on into the show with this kind of creative sensibility, like drawing out your imagination as an artist. Thank you. You nailed it. You nailed it. Thank you. Brilliant. Millega te praegu siis nüüd kõige rohkem tööd veel peate tegema, et ennast eriti hästi laval tunda? Lisaks sellele, et te peate õiged kaamerad õigel ajal üles leidma. Ma arvan, et see on koostöö, et me oleks omal kohal laval, et me näitaks emotsioone välja, et me ei oleks nagu tõsised on ju, nagu me peaks nagu silmad särava panema ja näitame emotsioone välja ja mängima publikuga ja siis on kõik korras.